Mas zej zog tham rau ntxwv tias koj mus plaub haj zoov koj pom ib tug tsiaj lossis ib tug dab khwb yog phim nyuj vais no koj tham rau peb mloog soj yog. Yog xav paub los kuj tham thiab xwb, ces kuj pom thiab na, li xwb hais, muaj li hais hais li muaj na yom. Hnub no phooj ywg yog koj ho mloog txog ces kuv kuj tham rau koj mloog. Koj tias qhov no mas hais rau nej tsoom phooj ywg na, hnub no yog niam phooj ywg mloog txog qhov no no ces ib txwm luag tej laus pheej hais tias phim nyuj vais phim nyuj vais hnov ua sab sij huam luag txawm hais li cas xwb feem ntawd yog lawv li yom. Ho ntawd no mas kuv yuav tham kiag, yog koj noog lawm ces kuv tham kiag li uas kuv tus kheej es tshwm sim kuv pom kiag ntawm kuv tus kheej hauv lub qhov muag uas yog yus tus kheej pom kiag na. Tiam 21 xyoo 2003 no ntag. Ces nyob rau thaum xyoo no thaum lub 4 hlis ntuj, 4 hlis ntuj ntawd mas hais kiag ncaj tias no mas yeej muaj tseeb tseeb, tsis yog kuv lam rau nej tsoom phooj ywg na. Kuv muaj li hais hais li muaj, kuv thov cog lus rau nej tsoom phooj ywg hauv no tias muaj tseeb tseeb. Yog noog txog los kuv yeej tham tseeb tseeb hais tias kuv pom kiag ntawm kuv lub qhov muag, tsis yog hnov luag tej li tham, no yog kuv tus kheej tshwm sim kiag na. Ces nyob rau ntawd ces thaum ntawd ces kuv ib niag yawm yij, hmo ntawd kuv kom kuv niag yawm yij ntawd tuaj nrog kuv ua ib thaj neeb saib kuv niag me nyuam no ces wb ua neeb lig thiab ces wb ua neeb nqes, kuv yawm yij ua neeb nqes ces yog 3 moos, 3 moos yav sawv ntxov. Ces kuv niag yawm yij ntawd yog yij Xeeb na, Xeeb Yaj, kuv yawm yij, yawm yij nyob pem toj kuv nyob nram. Ces kom yij tuaj hnub hmo ntawd kom yij ua neeb saib kuv niag me nyuam no ces ua neeb lig lig ces wb ua pov tiav tag ces puag li 3 moos ntau me ntsis sawv ntxov ces lub hli poob na. Hli poob ces yawm yij txawm tias, Ob, dab laug, lig thiab lig nraim ces wb mus zov tsob niag ntoo uas tid cas nas pheej khaws khaws zoo li pheej hlib hlib no. Qhov kuv pom no mas nyob ntawm peb zos xwb. Nyob kiag ntawm peb ntug zos tim peb lub qub zos laus no sab tim peb ntug zos niag txiv ntoo roj, cov niam cov txiv kuj hais tias txiv ntoo roj na. Mas qhov xwm txheej no mas tham hais kiag ncaj tias nyob rau sab teb chaws Los Tsuas na, teb chaws Los Tsuas yog ntawm peb lub zos no, zos Hav Ntoo, nyob rau khej ze Tuam li na. Ces muaj li hais li muaj, kuv yuav tham raws li qhov kuv pom tshiab tshiab no, tshwm sim no mas tsis yog dag, muaj tiag tiag. Ces no wb mus txog nrad ces wb mus txog rau saum ntawd ces kuv yawm yij yeej tuam ntoo rau saud na. Yij tuam ntoo rau saud ces ua lub lawj rau saud ces wb mus txog ces wb nyuam qhuav tsom me ntsis ces yij pom tus nraug ntsooj na, cov niag ntsooj daj uas zoo li qau tw ntev ntev ntawd na. Ces kuv yawm yij txawm tua lawm ib tug. Ces xyov tias yog ua li cas thiab ces kuv lub siab pheej tsis nyob, zoo li pheej nyob tsis tswm, yawm yij tias kom wb lam nyob zov zov no yom. Ces xyov tias yog ua li cas thiab ces kuv pheej nyob tsis tswm, ces kuv txawm tias, Yawm yij, ib nyuag qhov chaw xwb koj txawm zov tso, kuv pais sab tom sab xis no thov nrad lawm nrad laub rau nram kwj ha nrad no yom. Ntawd nrad tsis deb cov qhov mas li ib nyuag puas mev thiab xwb. Ces kuv txawm mus tsom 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 yos ntawd rau nrad uas yuav luag txog nram ntug kwj ha nrad, nrad ces lub qab roob lub ob lub hav ces los ua li no rau hauv ces 3 moos sawv ntxov, 3 moos tag hmo ntawd, 3 moos tag hmo sawv ntxov yav yuav kaj ntug ntawd na. Ces niag qais qais li ne ces lub thaum ntawd ces lub hli poob lawm no, yog li nraim roob ces nas tuaj lawm no na. Ces kuv mus txog nrad ces nram nrad ces cov xyoob tus tswv qaug, xyoob tus tswv qaug loo ces lawv txawm ntov cov ntoo sab tid kaw tsuam cov xyoob tus tswv qaug loo ces ua cas kuv hnov nrov na yom, kuv hnov nrov sab tid, kuv mus txog ntua sab tid ne kuv hnov nrov sab tid zoo li uas koj muab ib co las xyoob dov rau saud, saum cov las xyoob rau nrib nrib na. Ces kuv yeej hnov niag tij laug tham qhov no, tsaib no yeej mus, no ciav ntsuag ces yeej hnov tias ua li no rau thiab no yom, ces kuv txawm xav txog tias tsam yog qhov uas, tsam yog niag phim nyuj vais, xav tau hauv no lub siab. Lawv tham li ntawd xwb tiam sis mas hnov lawv tham xwb yom, ces cas qhov nrov nrib nrab nrab no saum las xyoob li cas khw li ntawd ne no ces plaub yeej pib sawv sawv lawm thiab. Tab sis mas yus yeej ntseeg yus hais tias ua neeg nyob hauv ntiaj teb no mas txawm hais tias leej twg txawm yog tim tswv li ntawd txawm yog li cas no los puav leej nyob saum daim av no na yom. Ces yog yus tsis ncaj los kawg yus lub ntuj rau txim rau, nws tsis ncaj los lub ntuj rau txim rau, yus yeej ntseeg yus tham no thiab. Ces kuv thiaj mus ntawd nrad ces tsom tsom ntawd nrad tsis pom ces kuv phu li kuv mus txog ntua nram qhov nrov nrov ntawd sab tid ces hav xyoob qaug loo tsaus nti ces kuv txawm tsom tsom seb puas pom nas no tsis pom ces kuv txawm zaum na, tus thoob kuv txawm zaum ntawd seb puas hnov nas kiag qhov twg no ces, ces kuv zaum pab mam li uas 10 tawm nas this xwb, ces thawj suab uas nws nyooj rau kuv ntawd mas ua rau kuv mloog mas zoo li me nyuam nyuj, tab sis ho zoo li qhov puag tid ces kuv ntsia mas kuv mloog no ces kuv txawm ua kev xav ces kuv tias yog li ntawd kuv mloog zoo zoo suab thib ob seb zoo cas no yom. Ces kuv thiaj mloog khav khav ces suab thib ob uas nws nyooj zaum thib ob ntawd ces cas ua zoo nkaus li thaum ob tug miv los sib ntsib yuav sib tog miv nyooj na. Muaj meej li ntawd no yom, tab sis mas zoo li cas ntug hav dej ho zoo li saum yus taub hau no na. Tsom teeb yeej tsis txais li los na, tsis txais qhov muag li ces thaum no nyooj tuab zus tuab zus tuab zus no yom. Ces plaub hau tsa thiab na, tham no txog tham txog no plaub hau yeej tsa thiab yom. Tham txog no plaub hau yeej tsa thiab rau qhov tias thaum ntawd lub sij hawm ntawd tab sis yus yeej ntseeg yus hais tias khov kho xwb no, tab sis plaub hau yeej sawv na. Tsis yog lam hais na, luag yog ib tug neeg ib tug tsiaj muaj hwj xeeb na yom. Ces kuv yeej xav tias yog li luag, kuv tsom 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 ces nws nyooj pab mam li 30 nas this na yom. Ces koj mloog koj tsom zoo li zoo nrad, koj tsom nrad yeej tsis txais qhov muag li na thaum na. Ces tso saud los tsis pom ces zoo li nyooj saud zoo li nyooj nrad xwb ces koj mloog tsis tau ces qhov kuv lub siab ces kuv tsom tsom pab mam ib me ntsis ces nws ntsiag. Nws ntsiag ces kuv plaub xob xob thiab ces kuv maj mam kuv tias pais los no ces kuv txav los hab los no, kuv tus yawm yij mas tseem zov sab tim no pem qhov chaw zov, ces kuv txav sab ntug tim no thiab sab tim no ces ntawd rau saum no ces kab ces tua ib ncua hneev ces txog li na ze xwb na. Ces kuv tsom yog ntawd los rau pem peb lub niag qub pas dej uas ntawd ces tsom tsom los pem no ces ntshe tus phij nyom vais ntawd nws lawv kuv qab na. Lawv kuv qab los txog pem no ces kuv tsom los txog pem no ces muaj ib txoj kev tav rau tom kuv yawm yij thiab. Ces txoj kev uas ntawm peb qhov chaw ntshab ntshab ntawd mas txoj kev neeg tuaj tuaj mus ua teb ces xyoo ntawd puas li neeg ua teb rau sab ntawd thiab na, rau ntawm ntug zos xwb ne yom, ces neeg ua teb rau tom ntej thiab xwb. Ces txoj kev tav ntawd rau tim teb ces ib txoj qub kev laus nrog rau nram ntawd kuv nce txoj qub kev nrad no rau ntawm qaum pas dej. Nce los yuav luag tshuam kev ntawd ces kuv txawm tav ntawd rau yuav luag txog kuv niam yij, pab mas nyob li uas 20 mev tom ntej xwb. Ces kuv nce los yuav luag txog ntawd ces ua cas kuv yawm yij twb rov qab tuaj ib phom, tuaj ib tug neeg rooj ntxiv thiab. Ces kuv tsom tsom tsis pom ces kuv txawm ho tsis nce rau txoj kev uas nto plaws tav ntawd tuaj rau tid ces txog ntawd qhov kuv nce nrad los txog ntawd ces ua txoj kev na, txoj qub kev mus qab no txoj kev tshiab uas neeg tseem niaj hnub mus ces yog txoj tav saum no hla lub hauv dej ntawd ces kuv nce los ntawd kuv txawm tua teeb na. Kuv txawm tua teeb ces ntshe tus phij nyom vais ntawd nws lawv kuv qab los. Ces kuv tua teeb ces kuv tias lam zaum seb puas pom nag ntsooj qhov twg yib nyob ze ntawd xwb no ces ua cas tib pliag li uas tham ob lo lus no xwb. Ua cas twb tsis muaj nplooj qho tab sis ua cas kuv hnov thiab kuv tus yij yeej hnov thiab na, yij Xeeb yeej hnov thiab. Yog nyob tom ntej ces yeej hnov qhov uas nws dhia los hem kuv, nws khuj kuv na yom. Kuv mloog cas no tab sis koj mloog tus tsiaj mas dhia luaj li tus dev tab sis mas koj mloog mas dhia saum qaum nplooj xwb na, yog saum nplooj lwg xwb na. Ces kuv tias tsam yog mab los sis kauv no ces kuv npaj phom, npaj phom npaj teeb seb yog tias kuv yeej tau, uas yog tias nws los ntawd kuv tsom kiag teeb yog pom ces kuv tua xwb no yom. Ces ze ntawm qab kiag xwb nws dhia los txog ntawm ob txoj kev sib tshuam no ces tsig kiag no yog. Ces kuv tsom kiag teeb ces cia li rhib ruaj no zoo li uas hnyav ncawv zoo li dhia qeeb tsawv na yog, zoo li dhia qeeb tsawv li tus kauv uas mus rhib ruaj no rau tom ntej uas rau txoj qab kev ntawd ces nws ho tsis mus txoj lub saud thiab ces kuv tias dhia tod lauj, tas li lauj, tsis los lauj no ces ib nyuag tua teeb ces tsis los ces pheej mus rhib ruaj tod ces kuv txawm lawv qab no na. Txawm lawv qab mus no ces thaum dhia ko ces kuv yeej hnov huv na yog na, ces yeej nyob tod mas yeej hnov muab cem os. Ces kuv yog tus nyob ntawd kiag ces kuv hnov ces hais kiag ncaj tias tsis dag na. Nws ua nws cov txuj ntawd mas koj mloog mas nws tus tsiaj dhia mas npaum nkaus luaj li tus dev tab sis cas nws dhia saum cov qaum nplooj lwg xwb no no. Ces kuv tias tsam khiav tod lauj no ces kuv txawm mus kiag ntawd rau saum, txog saum kev ces kuv tsom kiag teeb ntawd ces cas nws ua ib qho txuj ci mas npev li qhov ntawd ntshe nws siv, yees siv rau kuv xwb na yog. Ces nws yog nws txhob yees qhov ntawd ua zoo li tus npua ces thaum uas kuv pom nws zoo li tus niag maum npua qhuav ntawd ces kuv tua ntag. Tab sis mas luag yog ib tug tim tswv ces ntshe luag ua rau koj ces koj cia li xav rau qhov ntawd na thaum na. Ces nws cia li, kuv tsom kiag teeb ces nws cia li ua ib tug niag hnij hnaj nej no, cia ruaj rau qaum kev rau puag tod zoo li tus me nyuam npua luaj pab mas li uas peb plaub taus thiab. Ntsaum li ntsaum hla pem rau puag tom kuv yawm yij, kuv yeej hnov huv. Ces cas cia txhais hlo nrov nphooj xwb yog. Txhais hlo nrov nphooj nrov nphooj tab sis kuv yog tus nyob kiag ntawd mas yeej ua nrov nqhauv xwb yog tab sis yawm yij ces yawm yij hnov muaj ceem yawm yij twb tsis tau los yus twb nqes dhia yog. Yawm yij twb nqes dhia rau tom lub kwj ha loj sab tom qab tus qab tsis ntoo roj no no. Ces kuv tias pab, kuv txawm xav hais tias ob niag niam tub npua no ntshe ua ib tug zoo li dhia rau pem lawm tab sis qhov no ntshe nws siv txuj xwb na yog na. Ces ib tug zoo dhia rau pem ces ib tug txhais hlo ntawm kev ntawd kiag ze xwb los yog, tsom tsis txais qhov muag li na. Tsom teeb tsis txais qhov muag li ces o, cas txhais lo nrov nphooj li cov niam npua tsib tsib me nyuam mos. Tab sis yij nyob tod mas yij hais rau kuv tias nrov nqhawv xwb no, tab sis kuv yog tus nyob ntawd mas kuv ho tseem muaj tseem, tab sis yeej nrov nphooj nphooj txhais lo nphooj nphooj xwb no no. Ces kuv tias ab tsam yog npua teb kuv xav no thiab na. Ces kuv tso tsab teeb ntxiv ces nws saib kuv mus ze kiag ntxiv, kuv nkag kiag mus ntawd ces nws dhia ceev ceev rau nram hav ces yam no pab mas li 30 mev na. Ces nram lub qaum dej tsag ntawd tuaj ces hav ntoo ho loj ces kaj tawm ntsis na, ces sab tid ces ho tsaus kiag los, sab tid ces ntab kiag lub hauv hav, sab tid ces av fab kiag lawm na, txog lub kev na ces luag tej laus thiaj tias mus, phim nyuj vais ua npaum nkaus li npaum npua qhov no ces kuv ziag no tham txog qhov no ces kuv nco li npau suav xwb no, yog tej no mas ua rau koj mas nco li npau suav xwb no yog no. Tab sis hais tseeb tseeb rau sawv daws tias ua ib tug niag maum npua qhuav pab mas li plaub taus luaj li ntawd ho yuag yuag yeej tsis ntsia koj li na yog na. Tsis ntsia koj dhia lug nkas no txiv ces txhais txhais lo no phooj yeej tsis ntsia kuv li os yog. Yuag nkas dawb liam xwb, yog tus niag maum npua qhuav ntag no. Ces kuv tias pab, niag maum npua qhuav ntawd yog ua cas ne, ob niag tub npua no xyaum ua npua teb mus noj nplej tid los pob los yog ua cas ne, nkag mus ntxiv thiab saib tsam ib ntsis ho yog taw npua teb tshov niag maum ntawd no kuv txawm xav li no kuv thiaj tsis tuaj ne yog. Ces kuv nkag mus ntxiv ces nws saib kuv tsis ntshai, kuv nkag mus ntxiv thiab ces nws cia hla, nws cia dhia ceev ceev tab plaws rau tim qhov fab uas deb zog kuv ntxiv na. Ces txhais lo nphooj nphooj ces khob kaus kiag yog. Khob kaus nkhawj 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 li uas cov neeg teb chaws lawv cov liab uas lawv ua nphooj nphooj siab nkhawj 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 ntawd na. Khob kaus kiag kaus nrov li lawm. Ces kuv yim yeej hnov thiab, yim yeej rau sab tod yim yeej hnov thiab ces yim haj yam zaws khaub na ntawd na. Yim yeej yog tus txiv neeb tab sis yim yeej tseem ntshai tshaj kuv no na. Ces khob kaus ces kuv yeej xav rau kuv seb, ob, cas khob kaus li liab ne. No ces nws ntshai kuv ces nws cia khiav ntawd lug ntawd rau saum txoj kev uas nws mus mus du lug na, ob txoj kev sib tsug no ne yom. Ces lug txog saud ces nws txhais txhais lo lug rau saud ces txog saud xyov tias yog neeg poj neeg li cas ces kuv twb tsav qab los tau plaub mas yeej xob ntxiag thiab xwb tab sis ho tsis nco qab ntshai thiab no na yom na. Ces nws txawm cia li ua nyuag qho uas ntev li tej laus pheej hais tias plis mas plis quaj qub qub no na yom. Ces txawm ua nyuag qho no ces kuv txawm tias, plis quaj tod thiab ntshe mus nyas thiab no ces kuv txawm cia rov qab mus ntawd tod thiab no no yom. Ces qhov xwm txheej no ces tus phim nyuj vais ko ces nws saib kuv rov qab tuaj tsom tod thiab ces kuv hnov dhia ob suab rau puag pem qaum kev ces tib ruaj ruaj pob pem ub. Ces kuv tso tsis pom dab tsi ces kuv rov qab los txog tom no ces kuv saib kuv hu yawm yij ces yawm yij twb puag sab tom ntug hav no ces kuv hu yawm yij ces kuv tias yij, ces yawg twb tsis tau luag li os thaum ko na ces yawg, koj cia tos kuv los pem ko xwb no ces yawg yeej paub tias yeej hem lawv ne, ces yawg yeej paub ces yawg tsis qhia kuv. Yeej hem lawv tsab no thaum xyoo ntawd thaum saib ub lov ntsuag na, lawv mus lov ntsuag ces yeej hem lawv ib zaug thiab no, tab sis lawv ho tsis pom tus ceem li kuv no na. Ces qhov xwm txheej no mas pom kiag xyoo no ntag, xyoo no thaum lub 4 hlis ntuj 2023 no xwb mas. Hais tseeb tseeb hais tias yus muaj li hais hais li muaj na phooj ywg na. Luag pheej tias cas cas phim nyuj vais ces kuv pom tseeb tseeb li no tab sis los txog no mas luag hais tias tej yam tsiaj uas luag yog tim tswv no mas lub sij hawm ntawd mas luag hais tias ua lus rau koj cia li zoo li npau suav lawm thiab xwb no yog no. Tiam sis mas yus pom kiag tus ceem ces kuv rov qab los tom no ces koj cia li tos kuv los tso no ces kuv tsis paub li thiab kuv xav tsis txog tab sis kuv yeej xav tias cas khob kaus li mas yeej tsam yog phim nyuj vais lawm ntag. Khob kaus li khoob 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 li cov liab ntawd tias kuv yeej xav tias cas khob kaus li liab ntawd yog kiag cov liab ntawd yog. Ces yeej tsis ntsia koj li na tus ntawd na. Ces cia rau saud ces nws kav ua ntawd ces kuv mus saud thiab ces nws cia ua ob nyuag suab tib ruaj no puag pem qaum kev xwb nws cia khiav lawm yog. Ces kuv rov qab tod los kuv thiaj hu yawm yij ces yawm yij tias dab laug koj cia tos kuv los no yawm yij los txog ntua ces kuv tias yij, yuav kaj ntug thiab ces wb nyob tso nram qhov niag hav uas kuv mus ntsib niag dab tsi nyuj ntawd nrad muaj nas ncuav ces wb zov nas na. Ob dab laug tsis muaj li os no ces kuv tsis paub cas yus ua ntej loo xwb os yog. Ces kuv wb los txog ntua tsev ces niag muam uas yawm yij niag poj niam thiaj tias, koj tsis paub xwb dab laug, kuv hnov muaj ceem tshaj plaws kuv tag thaum txhais los ko rau koj, koj tseem nkag mus thiab kuv twb tsis tau luag txhais los haib li haib xwb os no na. Ces tsab no twb hem peb niag txiv ntxawm nyob zem zos ntawd thiab lawv mus lov ntsuag ne. Ces kuv thiaj mam xav tias, kuv kav paub na kuv xav ntshe ho yog npua ces ho khob kaus thiab kuv yeej xoo xaj thiab tab sis plaub hau sawv kawg thiab os yog. Qhov xwm txheej no mas hais kiag rau nej tsoom phooj ywg tias, thiab koj tus phooj ywg tias kuv pom tiag tiag na. Pom muaj li hais li muaj, yeej cog lus tau mas, cog lus tau tias leej twg txawm yuav ntseeg tsis ntseeg los tej yam zoo li no mas neeg yav tag los mas luag ib txwm hais tab sis yus pom kiag ntawm yus lub qhov muag, yus pom kiag ntawm yus lub qhov muag yus thiaj to taub tej laus pheej tias phim nyuj vais yog nws ua mas nws ua npaum nkaus tus niam npua qhuav no. Mas lawv yeem rau koj mas yeej yog tus niam npua qhuav tab sis qhov hib kas thiab uas ntawd mas yog nws yeej tsis ntsia teeb thiab xyov tias yus ua neeg nyob no mas yus yeej ntseeg yus na, yus yeej ntseeg yus tias Saib tseeb lawm yog. Yus saib tseeb tseeb hais tias thaum qhov kuv tsis nco tua ntawd mas luag yog ib tug tim tswv thiab na yom. Ces yus luag siv li ntawd rau yus ces yus xav hais tias tsam yog npua no lawm na ces yus cia li tsis tua lawm na ces dhau lawm ces koj mas muab thoo khees ces muaj qhov uas khob kaum, muaj qhov khob kaum nws yeej tsij ntsia koj li ho txhais lo ces yus yog tus koj tham ntawd mas yus hnov tham mab das xwb los thiab qhov uas nws dhia pem los khuj kuv nws los nres los tsis ti kuv ntawd mas hais ncaj tias thaum ntawd yus tua tab sis kuv mloog yeej hnov thiab na. Yus nyob deb tau pab mas li uas 20 mev yeej hnov dhia pem los tib tub tib tub tab sis koj mloog tus tsiaj koj dhia mas dhia saum qaum nplooj lug xwb na. Qhov no mas muaj tseeb tseeb. Kwv tij phooj ywg mas kuv hais kiag ncaj tias hais rau ib tsoom Hmoob sawv daws tias leej twg pheej tham tias sab sij huam no kuv mas tsis yog tham sab sij huam li os, pom kiag ntawm qhov muag lawm tiag tiag tiam 21 tshiab tshiab no na. Qhov koj xoom xais tias yuav tsum yog phim nyuj vais xwb no mas yog qhov khob kaum ntawd txawv dhau lawm. Cov npua teb tej ces thiab muam npua qhuav tiag ces yeej tsis txawj khob kaum li ntawd xav yog. Qhov uas nws yees ua muam npua qhuav koj mas yog nws tsis yees li ko ces nws tsis muaj tiv thaiv yees thiab na yom. Ces ua li ko ces kuv tsis nco qab tua thiab ne. Ces tab sis yeej pom tib tug dhia no rau tid txhais txhais loj yeej tsis ntsia kuv li no na yom. Ces kuv tsuas pheej xav tias tsam yog npua li kuv nkag ntxiv ces nws saib kuv tsis ntsia kuv nkag ntxiv thiab ces cia dhia ntab plaws sab tim qhov nraim kuv ces thiaj khob kaum li li. Ces kuv xav tau kuv tsis tias pom cas khob kaum ne. Tab sis kuv tsis ntshai thiab. Xyoo nyob rau xyoo 2009 ko mas kuv twb tau ntsib thiab tau caum ib zaug li ntawd. Ces puas tab mas qhov ntawd mas kuv tham tshoob rau koj mas yog tham tias xyoo 2023 no yom. Ua li yog tib tug tim tswv nyob rau peb khaub kej koob pas mas mus los ntawd xwb, tib tug ntawd xwb. Neeg yeej pom pom thiab tab sis mas lawv tsis tau xov tua ceem li kuv na. Lawv yeej pom ua lab sis mas lawv nyob deb pom xwb, lawv mas lawv ho tsis tau tias muab nws laij kiag li yus no. Qhov no mas tsis yog kuv xav laij yus, tsis yog yus twv nws, tab sis mas vim qhov tias xyov tes yog li cas thiab no na kuv na. Ces yus yeej tsis paub yus yeej ruam thiab na yom. Ces tham ntxiv tias nyob rau xyoo 2009 ntawd ces lub caij uas neeg hlais nplej na, ces Hmoob txawm, peb Hmoob mas txawm zaub thawj kaum na yom. Ces kuv niam thiab kuv tus niam tij hlob, tij laug hlob ntawd ces nkawd txawm zaub tim peb cov ntug nplej sab tim. Ces ua cas kuv niam nkawd txawm txawm zaub no cas los diaj ntoo, los diaj ntoo pem, nkawd tseem tab tom txawm zaub no cas hnov ntoo co zoo zog ces kuv niam nkawd ntsia pem luag teb no cas diaj diaj ntoo tug txiv thais liab dub ncia ncu mus liab ploog no, yeej tsis ntshai nkawd li hos. Ces lub dub no los, lub dub plaub dub ncia mus zoo xwb no, kuv yeej pom kiag ntawm kuv lub hmo ne yom. Ces ua cas tsis ntshai nkawd li ces tab meeg diaj ntoo rau nkawd ho yeej dhia sa las ntawm nkawd pem toj xwb no. Ntsej muag zoo cas no, ntsej muag liab ploog, ntsej muag zoo ntsej muag liab kiag no. Kuv yeej pom thiab ces, o, cas ua ntawd ces hnub ntawd ces peb cov niag aub, xyoo ntawd ces peb, kuv niam tij laug muaj ib co aub muaj txog plaub tsib tug thiab na. Ces cov niag aub cia li muab caum ces nws yeej tsis ntshai aub li na yom. Tab sis cov aub muaj ob peb tug ces cov aub maj mam nkag ua muab niag qeev toj qhov ntawd rau pem toj ces ua niag qhov tus tus ces kav deb na, pab mas li 20 mev xwb na, qhov niag hav hmab hav ntoo ntawd na, peb ntsis luaj na yom. Ces aub tom qhov ntawd rau saum qhov niag tus zog xwb mas xam maj maj mam nce maj mam nkag qhov ntawd xam maj nto sub mus na yom. Maj mam tom nkag qees qees xwb no thawj hnub mas. Tom rau saud ces mus tom ntev ntev saud ces tsum no. Ces pom cas sim xeej txawv luaj ntawd yom, xyoo ntawd ces peb cov kwv tij sawv daws tab tom muab nplej na yom. Aub tom li uas aub yeej uas yog no, ua no tab sis mas aub tom li aub ntshai tab sis koj ntsia qhov ntawd mas nws tsis ntshai aub li na yom na. Ces aub tom zoo li aub mas yeej sib txig zog xwb no na. Zoo li tsis muaj tus kab dhau li, tsis muaj tus kab dhau, zoo li sib txig zog maj mam puav no mus xwb na. Koj yus mloog xav xab na yom. Ces yus tsis yog neeg raws nqaij thiab ces yus xwm xam tau hais tias zoo li ntawd na yom. Ces thawj hnub ces ua li ntawd ces ua cas zoo ntawd, ua cas hnub thib ob kuv niam nkawd mus kheev txawm zaub ces rov qab los diaj ntoo thiab. Tsoom phooj ywg na, tham meej rau nej hais tias tus phim nyuj vais no mas kuv yeej pom nyob rau xyoo 2009 ko ces nws mus ua li no ces kuv yeej muab nws caum ib zaug thaum ntawd thiab os. Ces hnub thib ob ces rov qab los diaj ntoo ko ces cov aub rov qab muab caum ntawd ces nkag tom ntev pheej tsis txawj dhau thiab na yom. Ces kuv nyob tim no kuv hlais nplej tim ntug teb kiag no xwb ces kuv meem txom thiab no ces kuv txawm tias nqa hlo phom mus na, nqa phom Hmoob mus ces kuv ho hais kuv niam. Ces kuv niam los laus, kuv niam los laus ces kuv tias niam, koj kuv khub mus seb cov tom ntawd ua tau ob hnub no yog tus dab tsi, kuv mus seb yog dab tsi. Ces kuv niam tias ua li mas no ces kuv niam lawv kuv qab ces nce toj thiab ces kuv niam maj mam mus xwb ces thaum ntawd aub twb tom yuav nto pem tiaj os, aub twb tom ntev kuv mus na. Ces kuv niam maj mam qab ces kuv nkag ceev ceev mus ces kuv niam lawv kuv qab ces kuv mus txog ntua pem tiaj ces ua cas aub twb tom txav zog rau tom qhov niag uas tus yuav lawm tom qhov hav zoov loj loj na. Ces yam no kuv thiaj maj ceev ncoo mus kuv ntsia ces aub cas vij vog ntsia ntsoov saud xwb. Ces tus ntoo ko tsis qias pab mam li txij li tsuv tsev. Yog cov niag ntoo uas zoo li huab ncua tab sis nplooj loj li na. Ces cov huab ncua loj los xyov na, ces kuv ntsia saum tus ceg ntoo no pob, cas tib thooj dub nciab tib tug dub nciab nyoog liab ploog luaj nkaus tus me nyuam yaus uas nto ib xyoos ntawd no yog na. Ntsia hos, ntsia kuv ces kuv nta hlo phom kuv rooj ntua li ces plej no xwb ces cia li poob rau poog saud los ces ceev li ceev ces aub caum no yog no, rooj ces kuv cia kuv tsis nco qab ntshai thiab, yus tseem tsuam thiab, yus tseem hluas thiab, yus tseem tsuam thiab, kuv xav tias yus tsis paub tias tsam yog tej ntawd no na yog ces kuv yaj toj los qab ntxiv thiab na, tham li no mas yog tej yam no mas plaub yeej xob xob li os yog kuv na ces yaj toj txog tod ces ntshe nws nce kiag tsob ntoo tid rau saud lawm na. Ces aub mus zoj zoj hauv ces aub rub ntsia saud ces tsob ntoo ua siab thiab nreeg mas qhov ntawd peb sab ntawd mas nws khub khub loj thiab ces peb yeej tseg ua koob ua npais puag thaum uas tej niam tej txiv los rau ze no na. Ces hav zoov loj xwb ces o, tom tom ntawd kuv niam mas tuaj txog tim hauv kuv tua no na, kuv niam niag laus ces nkag tsis tau nce toj tuaj txog tid ces kuv tias niam, tom ntawd ntshe nws nce tiv ntoo tid rau saud lauj no ces kuv niam wb txawm tho kab xyoob na, lub caij no tho cov niag kab xyoob npoj na. Ces kuv wb txawm tho kab xyoob npoj ces cov aub tom tom rau tid ces aub mus xawb tau rau pem uas ntav toj thiab no. Ces aub twb mus xawb tau rau puag pem ces pem muaj lub niag qub pas ntses thaum ub lawv khawb na, yog li ntawd ces cov niag hav xyoob tus tsis daj plhaub los ntawd ces cas aub cia li rov qab mus tom nkag zws pem thiab no na. Aub rov qab mus tom nkag zws pem thiab ces kuv thiaj tias o niam, ua no koj laus ces ntshe aub rov qab mus xawb tau puag pem lawm ces koj nyob, koj nyob no tso kuv rov qab mus lawm pem thiab no na. Ces qhov pem no kuv pom ze ze lawm qhov no na. Ces kuv maj mam nkag ci ceev ntawd rau txog ntua pem ces kuv mus txog ntua cas pem ces nws cia nkag txij ua yam no, txij yus taub hau xwb na. Nws mus txij tej ntoo ntawd xwb ces aub nkag lua hauv tab sis aub ua ke nraim xwb, aub tsis tshua kab na. Ces nws nkag loo txij nws yeej tsis mus siab na, txij nkaus taub hau xwb na. Ces kom aub tom tsis laib xwb na ces nws pom dheev kuv ces rov qab pauj av no no. Ces sa lam no rau pem ces nce hlo puag saum tus xyoob. Ces twg dub nciab luaj nkaus li uas ib tug me nyuam kab tuaj ntog yog. Ces kuv rau ntua thiab, kuv rov qab nta hlo kuv rab phom rau ntua ces plej thiab xwb yog, tsis nrov li na. Tsis nrov li ces poob rau poog rov qab rau hauv ces ceev li ceev pob ntawd rau tod ces aub los ceev npaum kuv dhia los ceev npaum thiab ces yus tsis paub ntshai tias tsam yog tej phim nyuj vais no thiab na yog ces yus tsis paub ces hnov tej laus hais mas hais tab sis mas yus tsis paub hais tias yog lawm no na yog ces kuv ceev ceev mus thiab ces cia li pawv ces aub cia tom mas phab mas li tod yos rau saud xwb ces pawv ces kuv yog tsis laib ces kuv mam rov qab los. Rov qab los ces kuv los nram no kuv los tho tho tus kab npoj kuv mam los nram no los rau nram tsev no ces los rau kuv niam hais rau kuv niam tias pawv ces kuv chawj no ces hmo ntawd kuv los txog tsev ces kuv tus tij hlob thiab ces na, tij hlob mas yog yeej los tham rau ces lawv cov tij tias koj tus neeg koj tsis paub ntshai. Lawv hais li no xwb ces yus yeej xav tau tias yog li no mas tej zaum yog tej yam tsiaj na yog ces kuv tua tsis nrov na. Ces ob phom tsis nrov li na. Ces xyov tias yog nws pheej ua rau dig li no ces los tias nws pom xeeb yog ib tug tim tswv phim nyuj vais no mas nws yog tus tim tswv thiab na yog. Ces nws ua li no ces kuv thiaj muab nws laij li ntawd. Ces mam los txuas rau sob uas kuv tham 2013 no, plaub hlis ntuj kuv yawm yij wb ua neeb tais wb mus no plob sawv ntxov ces qhov no mas muaj tseeb tseeb, muaj tseeb tseeb no pom kiag ntawm koj lub qhov muag luag tej mas tham sab sij huam neeg neeg dab neeg tias phim nyuj vais phim nyuj vais no mas txawm lawv li cas li tab sis kuv hais kuv feem, kuv pom muaj li hais muaj, tsis yog dag tsis yog lam xev. Tham rau ib tsoom Hmoob sawv daws hais tias mloog ua kev kawm, luag hais tias phim nyuj vais no mas yeej muaj tiag tiag, muaj tiag tiag. Luag tias zoo nkaus li cov liab laus laus es muaj txuj no yeej khwv tus liab tiag tiag yog. Khwv tus liab ho loj na, plaub nplooj dub nciab ntsej muag liab ploog xwb na. Tab sis mas kuv tsis paub hais tias luag yeej yuav tsum tuaj no tab sis yog tias nws tsis pom koj na, ho yog nws pom koj lauj no ces twv tua raws li kuv. Ces nyob rau xyoo 2009 ko ces thaum ko mas kuv niam tsis tau xiam ne yom, ces kuv muab tsaum li ko tag ces lam caj ntawm ko los rau xyoo 2003 thiaj rov qab los tsuas rau sob tham ntej, muab tham rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tias phim nyuj vais mas ziag no mas yus pom ntawm qhov muag tiag tiag. Nyob rau tiam 21 ces muab tham li ntawd ib tsoom phooj ywg saib ua kev kawm.